Good afternoon. Sunday school exam nganāhaira ko. Nali Miss Themiwon na memory verse khami chi namphunghaira khala. Pāyanglu, Ephesians wui chapter kayākha khala pāyanglu. First khui jiko, first khuiakhava grapes, apple kathā mishaiki jiko. Hili yanglu, look here. Good girl. Chi. Na Anil Netili yuikhavai sāki jiko. Senior grade wui exam kathāli. Copy masāpaimana. Copy sāsākha i mamayāmara ko. Thāda pālu. Look here. Hello. Look, look, look at me. Look. Look.